Nyob zoo os cov phooj ywg sawv daws, hmo no ces kuv tus txiv tsev kuj tuaj hlais ntoo. Caij no ces nplooj ntoo zeeg tag ces rov qab hlav mob li no dua lawm. Mas hauv tej hav ntoo nqag nrig ub koj txiv, yog no nyuj los muab hauv no mas cov nroj no yog zaws nqag nrig cas tsis tau luag ho. Ub, hnub ib kuv tuaj nqag nrig kuv hnov nkaus leej twg lub Messenger nrov nrov kuv cas tsis tau luag ho. Kuv tus txiv tsev wb kuj tuaj hlais ntoo. Koj txiv nqa pais puag tod wb pais hlais ntoo mas, koj tseem ceb tsheb tas zog li. Yeej nkawd tsis hlais ho. Tsis hlais los lawv muaj nyiaj siv os. Koj kuv, kuv muaj ib plab me nyuam loj mus no tsis hlais ces tuaj puas muaj ntoo ya li na. Ub, tseem muaj ntoo ya yog los lam los los nag tseem muaj ntoo ya. Ub, tsis laib thauj dej tuaj rau qub li los koj txiv los dej puv hauv ko. Hov ntawd ko ces, hov ko ces hnub ib kuv tuaj hlais. Hnub ib koj pais ua npias koj tsis nrog kuv tuaj ntag. Kuv ib leeg tuaj ntag. Ub, koj txiv zoo hais tias wb hlais los nag los me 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 me, mas los loj hnub ib os yom es thiaj khov tau ko. Kav liam na. Wb cov ntoo, koj txiv lub caij no nyuj los mus cov nroj no zaws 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 xam maj nqha nrig ho lawm cum nrig tsis fab yam puag thaum caij ntuj nag wb qhuav pib sib yuav yom. Ua kas fes laib kawg ntxoov ntxoov no na. Koj hais xyoo no, xyoo no wb yug me ab thiab peb ua qhab ntshe wb ua tsis laib koj txiv. Kas fes mas tuaj muab lub hauv no dub dub mas mam muab tuaj cog mas yuav tsum muab chiv tuaj rau mas thiaj li as. Ub, yog tsis rau chiv ntxoov mus no ntshe, thiab av zoo no ntshe muaj muaj caj ntoo yas ntshe nws, nws tsis yog, cog yeej cog hauv plawv ko xwb ho, tsis cog hauv plawv ces nws tsis tau lwm qhov li ho. Cog ib thaum ob thaum ntoo ces cog lawm ib thaum no mas cog kiag hauv lub nrab no mas. Ces ua ntawd ces koj txiv muab tws thaum ko ces yeej tsis muaj ntoo hlais li a thaum ko na. Ub, nkaus tias tsis los tab sis tsob no tseem los los kawg yog koj txiv. Tsob no mas tseem los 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 kawg. Muaj ib plab me nyuam los tsis muaj nyiaj ces yuav laib tuaj hlais ntoo na. Khwv kawg. Koj txiv muab tus hlau no pais na koj txiv. Tus hlau saum no na. Puas muaj ciav os, tus ciav puas nyob os? Khwv kawg. Twb los so rau lub peb hlis kiag no los thiaj muaj siab hlais ntoo, tsam wb tsis muaj nyiaj pais so no na. Tsam so tsis laib muaj muaj mob ces yuav laib phais no ces tsam tsis muaj nyiaj no ces nyuaj nyuaj siab ces thiaj yuav laib mus nram ub xwb no ces khwv khwv yuav laib hlais ntoo, hlais ntoo pab thiaj li laib nyiaj. Yog lam nrog tuab yam no mas hlais, wb nyuam qhuav hlais ib riag xwb, tshuav tsawg hnub ne, no 22 ces tshuav tsib hnub vaj koj txiv. Ces tshuav xya hnub ces muag os yom. Ub, ntshe hlais tsuas kawg laib ob riag ntxiv xwb. Kuv yuav pais hlais, tus txiv tsev hlais thaum nrad ntawd ces kuv pais hlais thaum nrad no, pais hlais thaum nrad ntej no. Lam cum nrig xwb. Nyuj los ces nyuj muab tej nplooj xyoob nplooj ntoo hauv no noj tag ces lam cum nrig xwb. Ces kuv yuav pais hlais ntoo pub nram no. Tus txiv tsev mus hlais tod ces kuv hlais thiab nram no. Pais hlais ntoo, muaj ib plab me nyuam loj kawg li, tab sis zaum no kuj tsis fab thiab, yog tshav tshav no ces kuj lam tuaj hlais, tsis hlais los tsis muaj nyiaj ces lam tuaj hlais. Hnub ib ces lawv kuj noj tshoob ces kuv tus txiv tsev kuj mus nrog noj tshoob ces kuv ib leeg tuaj hlais. Ces kuv kuj tuaj hlais tag sab tim no ces kuv tus txiv tsev mam tuaj mas hlais sab tid. Tab sis kuv wb hlais tag hmo ntawd ces mus ces los los nag ces puv rau tais no tas li ces thiaj li yas tsuag tsuag xwb na. Twb xav tias ntshe yas ua dej tas li no tab sis kuj tseem tshuav me me no thiab. Hlais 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 hlais, tej no mas cawv pliav tag. Thaum kuv los yuav kuv tus txiv tsev ces hlais pub saum no, tab sis hlais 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 los txog puag no li lawm. Hlais heev kawg twb xyov yuav hlais tag txog hauv no ces xyov mus hlais qhov twg thiab lauj. Ib sij hlais pauv hlais ib qho. Tam sim no ces kuv kuj hlais laib lawm, hlais ces nrog nrog rau hauv ces kuv pais hlais tsob tod. Ho kuv tus txiv tsev twb hlais pub tid na. Txiv tsev mas hlais nrawm kawg. Kuv mas kuv hlais qeeb xwb ho kuv tus txiv tsev mas hlais nrawm kawg. Kuv ces muaj me nyuam ces mam mam mus xwb, tuaj ua nws luag xwb los yog. Kuv tus txiv tsev kuj tias kom wb los hlais sab tim no ntej no no. Txiv tsev kuj hlais pub tod lawm, ces kuv los hlais qhov no. Tsis los ces kuv nyuam qhuav tho tshiab hlais tshiab xwb. Hlais qhov no, tseem nrog nrog rau no. Kuv yuav pais hlais, thaij kuv tus txiv tsev hlais pub tod. Tus txiv tsev wb ces tuaj hlais ua si khuav xwb, muab dej ces hlais qeeb qeeb kawg li. Hnub no ces kuv tus niam tsev wb kuj tuaj hlais ntoo na. Nws muaj ib plab nyuam thiab ces nws hlais qeeb qeeb kawg li. Kuv hlais, twb hlais ob thiaum no, nws qhuav hlais ib thiaum xwb. Twb kom txhob tuaj txhob tuaj no los nws pheej tuaj ua kuv luag tsam tsis tau luag thiab no ces wb ob leeg tuaj. Ncaj mas, rau qhov chaw ces ncaj xwb mas. Muab thob ces hauv qab zog mas, tsis yog ntawd ces muab nplooj coj los xiab mas. Thob hauv qab zog. Ntsia ces rau ces lawm. Kuv sab, ncaj mas. Cov los siab siab no ces los lub tais no tiag tiag lawm. Tshaj plaws mas tsum muaj xov hlau, tsis muaj xov hlau ces nyuaj li. Tsis los ces tshem, tsob ntoo me dhau thiab no. Ntoo no yog nws tsis loj ua ke kiag ces ntshe tsob twg me ces ntshe nws coj pob mus lawm li ho. Ntxoov ntxoov. Vim tias nws ntxoov ntxoov. Qeeb dhau yom, tsis dej qeeb dhau yom. Tag kawg. Hlais no qeeb tag kis ces nrawm nrawm lawm. Ne, ua sab ne. Npam nqaij ua ntawd nrawm nrawm. Tshum saud los as, tshum saud los. Tsis thob ciav ces nws Tsis txhob cev ces nrawm nrawm ne, ces nws thiaj li tsis txhob npeev. Ub, ntu no nplooj hlo tag. Hlais wb hlais kom txog lub 4 hlis so qab so ntawd ces wb sum wb tsis hlais. Ces lawv hlais xwb wb tsis hlais. Kom dhau caij ntuj nag kiag tso, 11 hlis ntawd mam rov hlais xwb lauj. Twb tsis khwv. Ntuj los nag, hlais khwv dhau. Kuv nyob hauj lwm deb deb, muaj neeg tuaj rau, muaj neeg tuaj qaub hnyav heev. Ua tsis tau lawm, ntawd no. Cov pem no. Nyuam qhuav hlais peb thiaum na yom. Yom. Wb twb tuaj ib xuab moos tawm no, hlais peb thiaum xwb. Hlais qeeb tiag tiag. Tag no, tag no. Tus txiv tsev kuj los hlais ntawm no. Ub, koj txiv, xyov tsis hlais los tsis muaj nyiaj, hlais los zoo nkaus sab sab kawg thiab. Yog tsis tau lawv rau qaub yom. Mus hlais thiaum pub nrad. Kuv mam pais kho. Tus txiv tsev kuj pais hlais thiaum pub nrad lawm, ho kuv yuav pais hlais toj tom no. Muaj ib tsob tod ces kuj los tsis ncaj ces kuv pais kho tod. Sab kawg na, muaj ib plab me nyuam loj no mas sab sab thiab, yus los kuj tsis yog neeg muaj muaj zog thiab ces yeej nyuaj nyuaj kawg li na. Tam sim no ces tsaus ntuj na, kuv muaj ib plab me nyuam ces wb hlais qeeb kawg ces tsaus ntuj kiag lawm. Ces kuv tus txiv tsev yuav los hlais no. Koj txiv, hlais hlais tsaus ntuj ntais os, hlais maub tsaus ntuj nti thiab, khwv kawg yom. Muaj dej thiab kuv hlais qab qeeb ces. Kuv tus txiv tsev kuj los hlais ces kuv los yees thiab los caum lawm xwb. Tsaus ntuj ces tsis tshua tau luag li. Tsaus ntuj ces tsis tshua pom tseeb lawm. Ua sab koj txiv, ua sab. Ces tej lub ko laib ntau luaj. Tej no ces kuj laib ntau kawg. Tam sim no ces tsaus ntuj na, kuv muaj ib plab me nyuam ces wb hlais qeeb kawg ces tsaus ntuj kiag lawm. Ces kuv tus txiv tsev yuav los hlais no. Koj txiv, hlais hlais tsaus ntuj ntais os, hlais maub tsaus ntuj nti thiab, khwv kawg yom. Muaj dej thiab kuv hlais qab qeeb ces. Kuv tus txiv tsev kuj los hlais ces kuv los yees thiab los caum lawm xwb. Tsaus ntuj ces tsis tshua tau luag li. Tsaus ntuj ces tsis tshua pom tseeb lawm. Ua sab koj txiv. Ua sab. Ces tej lub ko laiv ntau luaj. Tej no ces kuj laiv ntau kawg. Tam sim no ces kuv tus txiv tsev kuj hlais tag nrho lawm na. Twb ua txog 8 moos koj txiv. Wb twb hlais tag ces kuv tus txiv tsev wb yuav los pem tsev. 7 moos 41 lawm na, tsis tau mus tsev na. Hlais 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 tsaus ntuj ntais. Maub kiag wb thaum wb tuaj ntawd twb 3 moos pais cas wb tuaj ho. Cas wb hlais ntev luaj ne, los nag. Hnub ib kuv twb 4 moos tawm kuv mam tuaj, twb tuaj txog. Kuv saib tes los los yas kuv tsis tau ntxuav koj noj ko. Kuv mus txog tsev kuv mam noj. Pais tsuag tsuag lig lig tsam wb xa tsis laib dib rau niam laus nkawd. Tsis noj tsuag, koj tsis tshaib plab os? Peb noj fawm hwb ntshe tsis tshaib plab os. Tsis tau tshaib los. Tus txiv tsev ces sab kawg, kuv muaj ib plab me nyuam ces kuv hlais qeeb thiab kuv zaum ntau ces nws hlais tuaj nws luag nkaus xwb. Nws twb tsis pub kuv tuaj tab sis kuv xav xav tuaj caum nws tuaj. Thiab tsis muaj nyiaj ces ntshai tsam tsis nyiaj mus so ab ces rau siab hlais. Wb twb tsis tau hlais, wb nyuam qhuav hlais xub no. Koj txiv, yog me ab, tau me ab los ces ntshe koj ib leeg, koj yam khwv. Koj sab. Muab riam koj ntim. Tau laib ntau ne. Laib ntau kawg. Laib ntau kawg, tsob no tsob los tshaj plaws. Tsis tshua laib, muag tsis tshua laib los tsis los ntau tsob dhau. Kuv tus txiv tsev mus tsev. Tuaj tsaus ntuj ntais. Maub kiag. Tag kis ntshe 5 moos ces wb tuaj hlais yom phov. Cas koj yuav pais hauj lwm, koj twb tsis nyas ces mus lig zog los laib kawg mas. Koj twb tseem mus nqa tshuaj 8 moos mas thiaj laib mus nqa tshuaj 8 moos tawm mas thiaj. Li ntawd cov phooj ywg, kuv tus txiv tsev wb kuj pais tsev os, peb mam sib ntsib dua.